Полилингвалон ахуырад Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты парахат кӕны. Сывӕллӕттимӕ уыцы иу рӕстӕг кусынц иронау ӕмӕ уырыссагау. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты йӕ ахадындзинады кой айхъуыст Цӕгат Кавказыл дӕр. Арӕх нӕм ӕрцӕуынц минӕвӕрттӕ сыхаг республикӕтӕй, ныр дӕр та нӕм ссыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты байгом кӕной ахӕм кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ. Полилингвалон ахуырады дӕнцӕг сын равдыстой Алагиры дӕсӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ацы сабитыл кӕд нырма ӕртыгай азтӕ цӕуы, уӕддӕр сӕ фыццаг ныхӕстӕ, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ӕргом кӕнынц мадӕлон ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ йӕ хъусынц ӕрвылбон. Кӕрӕдзимӕ ма бахудӕм. Бахудӕм ма кӕрӕдзимӕ, иууылдӕр ма кӕрӕдзимӕ бахудӕм. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ныр фондз азы кусы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ уой ӕви хъӕзтытӕ уӕлдай нӕу. Алы ӕрмӕг дӕр сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц иронау. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ райдайой хъуыды кӕнын мадӕлон ӕвзагыл. Махмӕ ес ӕхсӕз къорды. Ӕхсӕз къорды дӕр ӕртӕккӕ архайынц ирон ӕвзагыл. Мах нӕ размӕ сӕвӕрдтам ахӕм хӕс, цӕмӕй нӕ хъомылгӕнджытӕ архайой сабитимӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг рохгонд цӕмӕй макуы уа ӕмӕ ма фесӕфа, иууыл архайӕм иууылдӕр иумӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы полилингвалон системӕ апарахат 48 рӕвдауӕндоныл. Уыдоны 90 къордӕй фылдӕр райсомӕй суанг изӕрмӕ архайынц мадӕлон ӕвзагыл. Скъолаты нымӕц къаддӕр у, сты 16, сӕ кълӕстӕ 40-ы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад архайы системӕ ноджыдӕр рапарахат кӕныныл. Ног ахуыры азмӕ сӕм ног нысан – полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Ацы ран, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕм арӕзт уыдзӕни мӕ ныхас тынгдӕр, ис мӕм стыр курдиат, цӕмӕй ахъуыды кӕной ӕмӕ цы скъолатӕ снысан кодтам, цы рӕвдауӕндӕттӕ снысан кодтам, уыцы къордты ӕмӕ кълӕстӕм цӕмӕй ныффыссой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ махимӕ ӕмдзу куыд кӕной уыцы системӕйыл ӕмӕ ирон ӕвзаг куыд бауарзын кӕнӕм, стӕй йын фесӕфынӕй тас цӕмӕй ма уа, иуыл иумӕ куыд кусӕм, иуимӕ фӕнды. Ацы системӕйы ахадындзинады кой айхъуыст ӕгас Цӕгат Кавказыл дӕр. Арӕх нӕм ӕрцӕуынц минӕвӕрттӕ сыхаг республикӕтӕй. Ныр дӕр та нӕм ӕрбацыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй, Адыгейы хистӕрты советы уӕнгтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонмӕ дӕр ис ахӕм фарстатӕ. Мадӕлон ӕвзагыл нал дзурынц кӕстӕртӕ, Катай кӕнынц, уынынц, куыд хорз арӕзт у системӕ махмӕ, уый, ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр байгом кӕной скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ахӕм кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ. Полилингвалон ахуырады дӕнцӕг сын равдыстой Алагиры дӕсӕм рӕвдауӕндоны. Се нтыстдзинӕдтӕ сӕм фӕкастысты бӕллиццаг. То, что мы сейчас здесь увидели, это даже цены, цены нет такой работы. У нас в городе, в Нальчике, к сожалению, нету такой группы. Ни одного детского садика нету, где занимается кабардинским, болгарским языком отдельная группа. Мы подошли к такому рубежу, что можем скоро перешагнуть через этот рубеж, и языка не будет, не будет народа. Уазджытӕ абарстой кӕстӕр ӕмӕ хистӕр къордты сывӕллӕтты. Сӕхӕдӕг ӕй федтой, цы хуызӕнӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ гыццыл семӕ куы акусынц, уӕд дзы цы рауайы, уый. Хистӕр къорды сывӕллӕттӕ сын бацӕттӕ кодтой аргъау тӕрхъусы ӕмӕ рувас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл. Ӕз уыдзынӕн тӕрхъус. Ӕз уыдзынӕн рувас. Ӕз уыдзынӕн халон. Ӕз та уыдзынӕн дзурӕг. Мах ахуыры фӕдзурӕм алы бон иронау. Ирыстоны дӕнцӕг бафӕзмынынмӕ хъавынц Кӕсӕг-Балхъары дӕр. Полилингвалон ахуырады руаджы сабитӕ дзурдзысты сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Афтӕмӕй та йын фесӕфынӕй тас нӕу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.